lang solang sun kilang dam atowar lang royason mande. Puthot ASDC Youth Front KSA KNCA asong atum PGR VGR along le puthak Kheroni Police Station along an kahumri. Rongarak rong hang rong bong along tiso rong phu atum pen pin poara ni mesen pen kipachun. Karbi Prime Time bertang ton pen arju panikta. Pier thalong aliralon kedo kilang mi ilake langsunta esonlo. Anparta inglongar lok killer sing thengpi thengprang hai hui pen monitatum kijoi kilang aning cheparong titi. Ahok Karbi anglongar lo kilang mimi ason kijoi dam mimi langroy langjeng langsunalong monitatum kidam pen pinnangan aning ka cheparong pon lapen party kichuatum do. Sonsi kijoi kilangatim ke paching thor ponji aphan Karbi Anglong Tourism Department pen prekjam ahawaralong langsun ke pamat ke palang mi aphan sai klempon dulu. La sonsi lakhaing korahini sarupathar MSC constituency ke parlo ahawaralong ta toku langsopu alangsun langmi sendo. La solong Karbi Anglong Tourism Department atum penta kaching thora saimo ke pamat ke palang mi ji aphan sai ke klem kedam lapen kijoi kilangatum setami Bang suri amulok atum kilang dam langga chinglu aphai do pik pik hangjang anparta Karbi Anglong pen angtan Jorhat Golaghat pen kidang lok pinnangan kaprega hawar pen kijui kilang dam abang do olo bonta isi ning duk memia lama bangke toko langso langsun kijui kilang dam ji aphan ning ke hanga bangphu abang phiari soe janga tumle do puwai phit sitame akele to war ka hino langbung inghan ke ongpar pik pena jok kijoi kilang atum dam un e rangun e sonsi mandet lo toko langso langsun kijoi kilang dam ji aphan kidam tang aningkan paver block atowar sema pipon bonta gari ke the akadika son mate kaike ta truck pen sangtia kele kar thanga jok towar heno etsi langroy son mandet anpin khangjang lo Bali Pathar pen presenterang Karbi Anglong live Nijang Karbi Anglong ke parlo Lakha Troxy Kopili constituency arlo Kheroni Police Station along Puthot ASDC KSA KNCA asong atum pen PGR VGR along le puthak nangka humri Arua Chikloni Phai Sirkebarni Kheroni Police Station along an kidamtang thangthanga Chikloni Phai Kriphorni Kheroni Towar Krongpli along ASDC Youth Front KSA KNCA asong atum pen PGR VGR along le along aron repen Kedo automaphan eviction mate tharle veknang jilapen dongkamukam circle office along PGR VGR along leputhak jesongpon pijutet aphi hem ka chewang bom aporahut ongdung bihari mate nunia akhayatum KSA klembang automaphan kateng khengpen bangkri si karbiari sotum arengahu sonanglu bangso phi Kheroni Police Station atumpen bangkri troxy otlangno automaphan ingnang ponlo seta kopiko son belone bell and ponsi juiphunsi thekponlo Lasi Puthot bangso odlang nomate nunia atumaphan koralong lam hoi pipon pen bangko amma hem kangsam kachithap atumaphan arona tingpen kangsai ponji aphan Puthot Kheroni Police Station long an KSA atum nanghum ripon Bangso long West Karbi Anglong ASDC District Committee amai phulapen ongtung ASDC asong long klembang atum pen pherangkia thengno lamthe chepaklangpon Kheroni Police Station kebang bangke lason hello je mikidam tang February 15 na ini tum PGR lapen VGR labang solong lepu thakot Kheroni lapen bongkam bokam labang solo chisong kontak dulu
la su chi song pon det pen hem nang churi hot tum theu ni long tum kia se je po songja po tum han ta khirni chari le long da khirni long ki do la bang so dun da tum areng tum pa so dun do lo se hala so pinan areng hum so lo se bang si sosial muy dolo kami tum bangkri si bangke dak hostel et minang lo tak tu gas pc bangkri pho bangkri troxi tum han nek long lo asi la so puthak pot kado we code kado le lo sami dak statement bang lepin nang litum la bang saring se so tum statement lepin nang la se la bang so puthak pot alang litum statement en tolo la se halang tum statement alang tum itum hala bang so ki pho la pen alang tum non statement a teng pen puthot al tum mangke non itum hana pa phowek tum han bangke ki job hi ba la tum puthot akola tum non make bel endel alang tum sitame so teng pen tu kot along ta dam tu so kol ateng pen kolong dam tu alang tum mangke hala so alang tum ki pa bona section of teng pen ningkan la tum ka dong pa bon ni tame la tum ko puthot ke chi la tum chi thap dun thang ni songsi Kidamtang Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangla pen team Karbiang Long atum pen chingwai ponlo. Lasi Maipu Sarsinging Leng pen tuning report state government lepunon Karbiang Long Autonomous Council lepunon Karbiang Long arlo kedo Jesamet PGR VGR along le along aron pen kedo tuma phan prabjin pen eviction mate tharle vek nangchi. La pen Karbiang Long arlo kedo atokano thoi inglong kedo Karbia tum anaphan kachuning report angriang tong pen Kachisong ponjia phansi pherangkia thingno pen ningjepon Karbiang Autonomous Council la pen Assam government aphan puthot nilitum pinia mai pen kasuning riponje lam thei bangela henlo pining ningkan February cheklo tarik 3 sirkep la pen ke March cheklo tarik 3 si la pen ke March cheklo tarik 3 hini Karbiang Autonomous Council la pen ke Assam chief minister pen ke chengwai ahut government hin pen lam chak nang ki pi atengsi non prabjin pen labang so pijar vijar area long ki du aron repen kang ni hup amulu ko pan eviction ta prang nang po eviction step ding nang po kusini tu mahin pen Karbiang Autonomous Council la pen ke Assam government pan puthot pinia pherang ke mai pen litum isi achuning ri pithulo la pen hini ni litum Karbiang long duan song la pen ke Karbia rat phana isi achuning ri ki pi pon kang tung bangela henlo je labang su eviction drive ki claim nangji pualong ilitum ka di mana teng pen government tum jong se ko nang pangkri thuwe pulutang ti labang so diman lan so se ilitum sarkar pan presar ki pi thuji pan ka che songang deng ko nitum hin pen deng ponji hala so ka che songalong duana rada tum sitami cherap chetu pet nangji pusunitum chuning ripon lo akhe bangke ilitum along rilong maksi pini ilitum akhe amana peng kangbu lason ing burang-rang lason ang deng sinang kelelo Keroni pen Mohanteron Karbiang Long Live From darkness to light Serdihun English School in Hidipi is currently seeking qualified candidates for the role of assistant teacher. Interested individuals should possess a Bachelor of Arts or Bachelor of Science degree graduated from any recognized university. Candidate may apply on or before 10 of May 2024. The salary for this position is negotiable, offering a competitive compensation package. For more information and to apply for the assistant teacher positions, please contact the school at 8474082522 or 9859388528. Pinpo tumaphan socheng plangrap aron ajutang kang thumpen pini rongarak ronghang rongbongalong rongphu borsenot aphan karchu kedeng Rongarak ronghang rongbongalong kido labang soar tu amen laki karbiarecho kaboha vek mate ronghang artulu labang soar tu aphan hako socheng plangrap pen ke hokpon pini arani anta kongbasan artuputa pudam Rongaрагалong apor ke pathi ka tengpen pin porani pusi anam pharo chingki chingwa iksar pen pathi koniklo Labangso pin porani ke hokdam misen pen ke pechun ponji aphan methang akura jon pen ke thekiding atum apin po phan man peng pen karcho ajaimek dengponik bomlo Lason si nona phurun rongphu borsenot alangli phan pini alangli hembang asang hotum karcho ajaimek dengpon Rongphu borsenot aman pen nangke thandun alangli amen laki Horizon tiso lapen alangli choramen
sangpi sintu bepi pusi chini pon alang litum arong amen laki rong arak pen tibok het badong pu arong along pen si alang litum kevang tangte dona tum pini labang sojai me kideng pona puthak alang li hemdang inut ilitum korte alam the arju pon sina ke plang cheng ke so ni chu so ni chu ban de si hon su cheng nai lo ni tu ma ti so phu tung ke plang ke thi dun ke long dun cheng ke pan ke la song thun bang ke ko nang thi dun thu lo sar ke ni seno na pan ko bora seno na pan ako hon sino bande ke ako sondru sino na pan ke non horizon sino kada ya phai bang kon lo ke do pan ke non ke the pan ke bang throk lo la pusona jai mek pin po tum pen kapin chong laki non pini pena pen le kapin chong kalitema athe soching rongbong a ove akaya hut pen si kapin chong aron halaso pora hut pin pora ni pukali artu plia wai kangalong kit hekiding dun ikpen ke dodun mithang arong bang dorep sar eng sar rupen ke dodun pulote haladak ki choki jundun awar sayavi bangso pena jok jiro ya hawara long kido mithang ahem bang atumle kachilangdam avi pulote komat atumsi kachilangdam alang ki choki jun anathua phan ningkani sipen ephong hen bonghom lapen amuching bar kipudam sanghai hui thondam pu la pusona jai mega phan rongbang sok thon pusi pudam bonta nonawe ahut si rongbang sok thon kipudamalar pinpora nipu ke hokdam ikchodalam alang lituma no khumalong inode lituma korte pen nangke pachini pona teng pulote tiso rongphu anokhum pen non an bangko ana phailo nangke thedun tang Tesorong puatu, nitum tanang bari rong hang adeng, rong po bakdu nitum rong trok bakdu nitum makin rum amat pilihan bang asal ke bang lo nisadak putar long dodong trok amasi alang nitum aning karong si alang tum aning karong si arong bang long ke bang lo amasi ke bang lo ni suruh bang lo lah nitum mahen bang hem ke pat tam tang an ke wang bang le sab pinian ke wang dat lu amani ke tiso pwa kur angbong pen sonu sokleng pulote tisorong phupu angdeng helo la solong tisorong chitim tisorong ling tisorong ki chola pen tiso kiling pu hai hui helo la angbong pen rongalong non ke badun vik mate non ke dodun igbom abangke tisorong phupu angdeng anatlang bonta lang lituma korte mutia phai kache pachok ji aphan non kit heduna bangphu horizon senot alangli apona chak lang ipon bom lo pusi chinidun alangli phan no khomi si arat karcho asai kideng dama puthak pherang ke atumang no kachoro lamthe longpon news report rongbong terang Karbing Long Live Karbing Long Life News Channel hin pen pinangan Department Officers la pen School of Harman anparta kaprek afila long kit hek kire la pen Society of Harman kachepadu ga bangphu abang phia to maphan isi acknowledgement mati awards dami pajir ponbom si wang ikbomlo la som thak si pinile thot sedami Thongnok Bay College Kidam Tang Pharukre Sirkebra Trokner Kebra Pli Aningkansi Mahang Pathek Ponder Phi College Founder Tilak Chandra Saikia La Pennon Ki Khibom College Principal Dr. Narzari Atum Kachepadu ga joini Labangso College Penangan Aningkan Pen College Academic Ahin Lapen College Campus Kepang Therahin Paprang Pon Ikbom Theklongsi Labangso College of Harman Karbing Long Live News Channel Ahin Pen Best Cleanliness Campus Award Amnong E Pajir Poniklo Lapen Bangso Cleanliness College Campus Award anong e kipajir ponahut aluhi sarpo aman pen kachitong dun Abarim College Union Secretary Anparta ex VDC Chairman Long Sing Tokbi Lapen Abarim Dongmukak Municipal Board Committee Chairman Biren Teron pen kedanglok penangan Professors Lapen Lecturers atum chitong dun
কলেজৰ তৰফৰ পৰা মোৰ ধন্যবাদ থাকিলে কাৰ্বি আংলং লাইফ আমাক আজি আমাৰ কলেজ কেম্পাছৰ ক্লিননেছৰ বাবে যিটো আমাক বঁটা প্ৰদান কৰিলে আমাক ৰিকগনিশ্যন দিলে এই বহুত ধন্যবাদ সঁচাকৈ আমি খুব আনন্দিত হৈছোঁ আৰু মই আগন্তুক দিনতো তেনেকুৱাকৈ যেনেকৈ সমাজে বিচাৰিছে ক্লিনলিনেছ কৰি ৰাখিব লাগে চাফা কৰিব লাগে সেইবিলাক যাতে মই কৰি থাকিব পাৰোঁ সেইটো মোক এটা প্ৰেৰণা মোক এটা ছাজেশ্যন মোক আজি আগবঢ়াইছে সেইটো মোক অন্তৰৰ ফালৰ পৰা মই বহুত ভাল পাইছোঁ আৰু মোৰ সদায় মই ধন্যবাদ দিম কাৰ্ড চেনেল আৰু এইখন গ্ৰেটাৰ ডকমকা এৰিয়াৰ সমাজ ইণ্টেলেকচুৱেল চবকে মই মোৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনালোঁ News report Bikram Tiron, Karbi Anglong Live. Tang Depini Karbi Prime Time Aberta ki Lapuansi Kang Ton Poniglo.